Kui rääkida väärtustest ja voorustest ja käesolevast konverentsist, siis ilmselt üks oluline sõnum on see, et me elame väga kiiresti muutuvas ajas, kus väga erinevate väärtushinnangutega inimesed kokku puutuvad. See puudutab ka seda, et Euroopas, mis on sekulaarne piirkond, liiguvad inimesed mitte sekulaarsetest piirkondadest, vaid kõige religioossematest piirkondadest. Ja see on see koht, kus sekulaarsed väärtused ja religioossed väärtused omavahel kohtuvad. Milline saab olema tulevik, seda paraku näitab alles aeg.